norokne life amte hai mikhumu da nokha. Nugia khongke phai ne pede. Nei tau se first time nugo. Norok. Oh my god. Nokha kirba sija. Oh ma kotor. Hello bye song norok jata na hai lam sobo taisa ani katal blog go norok ba hai tong bai kha kayo kaham no tong na hinai ga ang tabo khai no khlo blog start kayo ta pura dip pungni rong mai chabai kha diboni time se ungi tong hata ungna nai tong kha gai norok jata no dibor kaham tabo ang dibor blog start kayo dibor ni hinjak sinai barta like ta gai mai rok lambai ne ri mai si chatung thangi tong kha chin no khai chatung asung nai ta tabo ko bu phang ro tan jang ni bagai kisa na kha gai norok bahai tongbai kisa comment sadi do gai ang tabo kha mai lami tongo tini tam khainai joto share khainai gai tini oblog khanap se upload jangnai tam gai tini gang upload khaimalia kuno video khlaija kuroi gai tai ne kam gobang mani busani bagai an busa bothrai thaija obani bagai bo engko kolom jangwa bugai tai bo kosto ungjago gai ko khina bo tabo gai khibai gai tabo kha ang mai nai tongo ta mai ro pi ro tongo gai norok no bo share khainai ne ang blog start norok kisa choya kari nai tongdi sarek jira toi norok no share khai tongnai norok kisa choya karoi nai tongdi asung no request jaja kai tong hangke like khaidi tai share khai rodi asung no request gai nai tongdi mai at odek 3 dak to ha uyang jabra ni bagai angoro inkudia ta jabra bu sap khai rejaklia kamang ani busaikai kamang khanja ko hungke ba sap khai rena kre yang khai kisa jabra no hungka ang sap khlai kata oje bonjak jago ayang ke bisi tugo obun bagai ang mikhumu naina bagai ne gedi haika thik kai goja mikhumu oh ma kotor ta mikhumu bo Asuk gorja. oh ma chai de man maya sagari kono ro kisa comment khai chai mane ja mikhumu dana chai me jar pura yak mate thunya la ya juta ka ja nai achika oba gongkha mobile khai chikon khaino nukule real ke batsu gojana lai Mane hai champutin kor khai do. Asuk kotor asuk do kore dole de ayo oh ma mahang roya bada don oye nu lachu don pe idu sona ga bidire sona huri huraisa thami no wal jaksu bisingo rangsar da tongno khuri na phede kotor ma na giri abo Norokne life amte hai mikhumu da nokha. nugia khongke phai ne phede chin para ki jani Tina first prothom omukhum kotor jat hoisi thana naikha miani simi rok pen mani khana no oh ma ya pha hai pas tang nai ek Baba. মাপ খাই না 1 2 3 4 হাত 4 ya pha 1 2 3 5 6টা বিরাট তরো নাই ফেকা তাবো ওই গবু সাকে কাবি তং হাজার লগ নাই ফেকা মই কুপাল লগত থাপিবার খা মাইতি সাবাইকা কোনো মতে তাবো খা পুরা নখা কসম মুজাক ইনকা তাবো কিসা বেরাই গানা হিনি আনি বুসা বেরাই না হিনি থাঙ্গা বিনি yong বুলিবাই অনবই বন্না হানা বাগে মা থাঙ্গো গা মাইরক পিসাউই তুইরক তুকু বাই খাতাং নাইদি নখা কসম গে নরং ফুনুগলি আং মাইরক পিসানি গে মোবাইল চার্জ খাই তনি খাই গাইছা তাবো চার্জ খাইনার গাंगाय তাবো চার্জ ক্রিম খামং মোবাইল fungo je asir jas khimni je thungsu gang facebook rogo photo rok post khayo gaban bagai paithang ra jas tabu kisan busan thangi nai phegana nai phe sari go mal ne do nokha rok nagari kosom kirma sincha একদম অনেক গোবাং ফাইটা দं তো হাওয়া दै Oh my god, nokha kirba sisa
kiri na kengkai nokon manggalang hataro asuk ke esku kotor man phai tong hoika chini nogo nai de o kuk no tam hinor kisa comment kai sala kotor ma pura nai gari mu balong ga chikon khai nu go bus kang ga kotor pura de tin sari kaham tini sari gongka wak bahan bai muya sanga nayo abokai an busai ni do alu bai muya wak bahan ang snaman no jeng songchana no ono bono bo kisari do kata muya kai jeng kha do angko alu chaya ta angko ongjak ni bagoi kai jeng kha muya bai songai jana an busa bai angkha kai duita mui khajak abokai thok bai mix kai box sai rakha abokai thok sara mix kai box sai rakha abokai kuskutu ka abokai kisa dotino tunggu ba karenya selai kai songbai phunu siano na ego ani mui nage di thok sara songmani gau khe milok mui siddo gau khe mai jai sipai kha ordek mai mui nai jagana siddo mui oke bin mui bin tabuk hingke doktor thang tongo hingkai ruai chin laman thega ang video khai na kha nogon chimi phukrali ata hingkai abo doktor thangmani karon kha ni busa ni kuchumani marung tong ekdom hopung thumalia hingkai batai video khaina ni khoinen muitu khailia muitu kurui hingkai tabuk hospital lamparo sokpai kha kisa video chagina khata ang no view rok naithok hini phunugoi bike nokrui tabuk hingkai doctor naijangna thangtongo tini hospital khulano ya borok ke ma line bo sajak bo sagana ma chirai mama sori hanya tama sok chirai rok sori hanya khasido inga naijagoi paikha inga onek time gonta kaisa tongma pore yo ma naijagoi tau khai bithi paina thanglai tongo tel ke bangmani atini ragai lama hanya tabo kan nogo firok laka jeng nogo firok lai mani kisa clips narok mani ang ani mukhang mukhung chakle pura lama rok kisa nai sidina rok nai toto khaye view rok naidi busuk poriskar khe naithokung bofang blai rok naithok bufang rok naithoto khe u gari rok bangmani bo doctor time pheke nai di bithi bangmani ekta duita tinta charta pasta tai kisa tongo pasta soita nagari bithi 7 takao asuk bithi kebangan busa sana di saya sanalia pura sori hopong thumalia kusumang kusumang tai bothrai jak o bothrai ni bithi rohoka